Бүгүн аан дойду үрдүнэн сэллик ыарыытын утары охсуһар күн. Бэлиэтэнэр сыллата бу ыарыыттан балтараа миллион киһи олоҕо быстар. Аныгы медицина сайдыылаах кэмигэр сэллик ыарыытын эмтээһиҥҥэ саҥа ньымалар үөскүүллэр. Республикатааҕы фтизиатрия научнай киин үлэтин хамнаһын Ньургуйаана Егорова тиийэн билистэ. Иннокентий Иннокентьевич сэллик ыарыытыгар хирург быһыытынан наука доктордарыттан республикаҕа практикаланааччы соҕотох ыарахаттарын бэйэтэ көрөн-истэн операциялыыр. Бу кэнники саҥа аппараттар да кэлэннэр операцияны ыытыыга саҥа ньымалар үөскүүллэр. Ойоҕоһун тоһутан уонна ойоҕос быыһына киирэн кыра разрезта оҥорон улахан объемнаах операциялары оҥоробут. Ол курдук холобур ити биһиги быйыл онтубутун былаана туохха көмүскээтибит, патент ыллыбыт. Холата атын сиргэ оннук операцияны оҥорботтор. Правительство быһаччы көмөтүнэн фтизиатрия базата тупсарыллар. Эндоскопическай хирургия аппарата кэлэн улахан быһыыта суох кыра хайаҕастары оҥорон ыалдьыбыт тыҥа чааһын быраҕар кыах үөскээтэ. Операция ахсаана эмиэ элбээтэ. Урут 300 эбит буоллаҕына быйыл 400 ыарыһах операцияланна. Эмтэниини толору ааспыт киһи 4-5 бырыһыана үтүөрэн тахсар учуоттан уһуллар. Гигиена өттүн көрүммэт, игин дьон ыалдьаллар диэн, эмтэммэт дьон ыалдьаллар диэн сөп. Уна чөл туруктаах дьон олох бу дьону таарыйбата буолуо дии саныыр этим. Онтон баар олох буолбатах. Туберкулеһунан ким баҕарар ыалдьыан сөп. Немец микробиолога Роберт Кох 1882 сыллаахха сэллик ыарыытын быһаарбыта. Үйэттэн ордук кэм ааспытын кэннэ бу ыарыы киһи доруобуйатыгар кутталлаах улахан алдьархайга тэҥнэммитэ. Ордук сэлликкэ Африка олохтоохторо хаптараллар эбит. Республикаҕа көрдөрүү биир таһымҥа турар. Маныаха аныгы кэм хаамыытынан сэллиги түргэнник быһаарар ньыма баар буолла. Иммунологическай лаборатория 2012 сыллаахха ахсынньы 12 күнүттэн арыллан үлэлиир. Манна молекулярнай генетическай ньыманан сэллик ыарыыта баарын суоҕунун бу ПЦР диагностика ньыматынан быһаараллар. Полимеразная цепная реакция в реальном времени диэн. Ол иһин диагностиката түргэн быһаарыллар туга результата. Икки буоламмыт Москва бараммыт үс неделяҕа баран үөрэнэн кэлбиппит. Бу аппараты доруобуйа харыстабылын модернизациятын иитинэн ылбыттар. Анализ икки чааһынан бэлэм буолар. Компьютерга тутатына түмүк көстөн кэлэр. Нэдиэлэҕэ ортотунан түөртүн киһи ДНК-та чинчийиини ааһар. Кутан бараммын бу манна амплификаторга угабын. Мин мантыкам уже бу инники ыарыһахтарым бу буола тур оҥоһулла тураллар 13 мүнүүтэннэн тахсар. Бүгүҥҥэттэн сэллик ыарыытын утары биир ыйдаах үлэ биллэриллэр. Дьокуускайдааҕы туб диспансер үлэһиттэрэ киин сиргэ тахсан нэһилиэнньэҕэ босхо ФЛГ-ны барыыга ыҥырыы туттардылар. Киһи барыта сылга хайаан даҕаны биирдэ ФЛГ диэн флюорографическое обследование барыахтаах диэн. Сэллик ыарыыта ФЛГ эрэ көмөтүнэн биллэр. Онон бу куһаҕан ыарыыга хаптарбат туһуттан бэрэбиэркэлэнэ сылдьыбыт ордук. Ньургуйаана Егорова, Юлия Федорова, Василий Соловьев, Саха телевидениета, Дьокуускай.